wawanaka. Kunjamasiptas? Walikisiptati? Kawkirkirkiñ munapta? Wali wawanaka, jichhürux yatiqañäni kuns Pachamamaru luqtaña, kuns sañas muni, ¿se acuerdan de la clase anterior? Hoy pasamos a la segunda parte, ¿ya? Que significaba ofrendar a la madre tierra. Pachamamaru parlañawa, suma uñjañawa Pachamamarux, ukhamaraki jupax waxt'istani taqi kuqanakas, achunaka, uywanaka. Wallinakana, qhirwa patana, suni patanakana, lamar qutanakana, chawllanak katurinaka. Aka pusi pachan utjirinakax jichhakama qamasistanwa, taqi amayumpi, yapunakatsa suma llamayañataki, ayninakasa chiqa sarañpataki. Jichhasti uywanaka awatirirux ukhamaraki sapüru uywanaka uñjasiñawa mirantañapataki, chhullchuntayañawa. Ukatxa uywanakax suma qallunak wawachañpataki. Ukhamaraki qhirwa patanxa suma irnaqañaka utjaraki, may jallunti suma llamayañataki. Achunakax wali munasiñampi lurasiñawa, taqi kunasa Pachamamaxa ukataki uñjañatanwa. Chhax lamar qutanxa yaqhipanakax sapxarakiwa, jach'a mama qucha, akanakanxa chawlla katuñarakiw utji. Kunayman chawllanakarakiw utjaraki, ukatxa wali mayisiñawa Pachamamatxa. Akan utjaraki suni patana uywanaka, akanxa uywaraki jipiraski. Qhirwa patana, yapuchaña, aka marka, qhirwa patana. Ukatxa wallinakana, wallin ukhamaraki, yapunaka utji, achunakas achukaskaraki, ukat lamar quta, ukhamaraki chawlla, aka uñjtati, aka jach'a chawlla puriraki, nayrürunaka purintixa. Ukhamaraki chawllanaka katuraña. De la clase anterior nos hemos quedado en la primera parte del video. Hoy vamos a continuar con la segunda parte. Aka colegio tinkuchisa, jani katañani kunapati. Aka misa taqi mayni uchaxa amor cariño luqtanitamxa, ukhamatjamaraki mä aka madre familia, padre familiarusa, mä suma trabajopataki, mä suma saludopataki, mä negociopataki, qhat'asiñpataki, usin mayt'asiñpataki. Ukhamaraki uchaxa jumaxa samxat'añatapati bandera tatumanitaki. Ay, lo mismo akankirisan, akankiritakisa, taqpachanitaki uchaxa aka amor cariño luqt'asiñtampati bandera. Ay, lo mismoraki uchaxa aka profesor. Ay, lo mismoraki primaria, secundaria. Lo mismoraki uchaxa, tatumanitaki ukhamaraki negocioñapi, ñapi, kuns munakatati, aka sum yatichapataki, tatumanitaki uchaxa, aka mayt'asiñtam ukhamaraki. Ukhamaraki, alumnonakasa, primaria, secundaria, lo mismoraki sum yatiqañapataki, sum mayt'asiñtam. Ukhamaraki ni atraso ni kuna. Ukham samayt'asnipta, patria bandera chax. Ukhamaraki suma luqhat'akiñata, sum jat'añata, suma amta mimur churañata, escuela wawanakaruxa, taqi miwa, yuqall wawaru. Ukhamaraki kawksat. Ay, lo mismo que corazón, ukhamaraki, churañata, taqpacha wawanakarusa, ukhamaraki. Jani qhiparkañapa ni kuna corazón, ay, sum, lo mismo, sum, tanta, si mañana quiero dar ni atrás ni kuna, sum, ukhama, sum, jat'añata. Ahora como que vemos está poniendo el corazón, ¿no? Para quemar. En aymara le dicen lloqo al corazón. ¿Cómo le dicen en aymara? Lloqo. Lloqo. Ajá. Ahora vamos a poner ese en la caja. Ese como le dicen la misa. Ahí lo van a poner para quemar. Eso va a ir a los costados. Como cuando ponen, no tiene que sobrar nada. Está llamándoles, es que, pero nosotros como no vemos, está llamando. Pachamama, dicen ahí. Ahora vamos. A la Pachamama. Sí. ¿Vino? Sí, vino, está echando los costados, a las esquinas. Ahora va a saltar. Se van a... Ahora viene, va a chillar. Va a chillar. Sí. Está echando un poquito alcohol para que prenda. Ahora. Poquito nomás, pues, porque eso debe ir al estómago, ¿sí o no? No, eso va todo ahí. Ahora como aprecian, está quemando, ¿no? Lo que han pactado, le dicen. Ya se quemó. Ya, ¿ahora qué está haciendo el chamán? Está orando para, o sea, para que se reciba bien el... ¿Está cantando? No está cantando, está hablando con él. Un rezo. Ajá. Ajá. Ah, ya, el pago a la tierra. Sí. Creo que lo vamos a entrevistar a Rolando también, ¿ah? No, a mí no. Allá al fondo vemos que se están... Van a llevar para pelar, ¿no? Explícanos. Van a llevar para pelar el cuero y van a cocinar el asado en la tarde. O sea, el llamo van a pelarlo, que ya. Le van a sacar el cuero. Sí. Y los señores que sacan el cuero ya son gente con experiencia, ¿verdad? Claro. Gente experta. Bueno, de esta manera se ha llevado a cabo esta ceremonia, este ritual denominado Vilancha. Todavía que está aquí la comunidad, padre familia, estudiantes, profesores. Y bueno, hemos hecho este video para ilustrar cómo es esta costumbre aquí en la comunidad de Ancomarca. Robert, por favor, algunas palabras finales ya para despedirnos del... Falta todavía una... A ver si nos acercamos allá para ver cómo están sacando el cuero. A ver. Ya vamos a ver. Ahí están empezando a pelar. ¿Gente brinda aquí o no? Sí, ya más tarde ya van a empezar a brindar ya. ¿Fiesta? No, como es en colegio, no toma, como en la comunidad. Pero afuera en la comunidad sí. Sí, claro. Y nos habían contado que había zampoñada también. Sí, en la tarde, ya creo. ¿En la noche? Ya, listo. Muy bien, Robert, por favor, unas palabras finales de despedida, a ver. Ya casi termina ya. A ver, unas palabritas para el público que nos está viendo. Acuérdate que es para todo el mundo este video, ¿no? Nos van a ver de Japón, de China, de Estados Unidos, en fin. Esta es costumbre del alto andina de allá. Barato. Sí, sale caro para los turistas, pero no. 15 soles el pasaje nada más al carro. Ah, 15 soles, no es nada entonces. Claro. Es económico, ¿ya? 15 soles venir acá, aquí también hay hospedaje. Claro. Buena comida. ¿Qué platos típicos hay por esta zona? Oh, tan picante la tacneña. No, aquí en Ancomarca, en Ancomarca. Asado. ¿Asado de qué? Asado de alpaca, asado de oveja, trucha también hay. ¿Trucha? Sí. Muy bien, listo. Entonces, ya con estas últimas tomas estamos poniendo punto final. Entonces, muchas gracias. Estamos viéndonos en el próximo video. Sí, hasta luego. Hasta luego. Kuns jichhürunxa yatiqtanxa, wali la segunda parte, Pachamamaru luqtaña. Wali suma wawanaka, uk yatiqtanxa jichhüruxa. ¿Qué hemos aprendido? Uk yatiqtanxa, segunda parte, Pachamamaru luqtaña. Irnaqasiñani. Segunda parte, Pachamamaru luqtaña. Ofrendar a la madre tierra. Su trabajo está en sus guías. Yuspagarpa, jikisiñkama wawanaka.